Tab kaum thiab ho lam tsis paub hais tias vim li cas mob coob tag npaum no phooj ywg. Hnub no ces mus txiv nyiaj poob thiab ces chim siab thiab ces los ces yus tsis xav hauj lwm kiag. Nrog cov muam nyob laj tom no sib ceg mas cov phooj ywg muaj ceem tas tas. Rov qab tus ntxiv qhov pas tas phooj ywg na, pas tas. Hais txog qhov tias nyuj sib nraus poob nyiaj ntau tab sis mas ib zaug no zoo siab lawm thiab chim chim pas tas. Kuv tus kheej kheej ces kuv poob 500 dollar cov phooj ywg na. Txhob paub kuv tus kheej xwb os. Hais txog cov nyiaj kij ces poob muaj li plaub tsib xees thiab cov phooj ywg. Chim siab kawg, yog vim li cas li. Tsis noj los pluag mov tod cia li khiav los lawm xwb ces yog txog ces pw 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 tsaus ntuj ces sawv tau hauj lwm no xwb. Txog txog ces ho ncaws thiab los ho ncaws nuj nris xwb ces ho nrog cov muam nyob laj tom no sib ceg thiab ces tsis kam mus laub mob ces ncaws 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 zaum no xwb ces nrog muam nyob laj sib ceg ces phooj ywg tsis paub xyov cov khiav zoo li cas li os. Tag nrho tej los hais tias paub no xwb tsis paub tag kis los muaj cas cov phooj ywg. Nej leej twg tsis tau pw no los peb tham pem ua si cov phooj ywg. Poob nyiaj chim siab thiab tsis pom qab ua cas li. Xav tias tsis twv no los luag pom thiab ua luag tej laib, yus pom yus ua tsis laib phooj ywg, txoj kev twg twb yuav pom ces tseg kiag. Kuv poob ob zaug ces cia li poob nthab li tiag cov phooj ywg. Tsis paub saib nej cov ib txwm twv laib nej zoo cas xwb. Thaum laib ces kuj luag ntxhi thiab, yog thaum yus poob yus rho kiag rau lawv ces koj rho 100 xwb los thooj li 1 lab li cov phooj ywg. Chim siab dhau cov phooj ywg na. Nyuj sib nraus ces kuv tso cib dawb nyob rau kiag hnub no mus ces tsis twv ib zaug ntxiv li. Twv haus npias ces twv tuaj qhov tias yus nqhis npias na, ces poob los haus xwb tsis ua cas, yog nyiaj txiag ces, cov kwv tij sim neej no ces xyov ua dab tsi thiaj li tau. Kuv xav tias twb nkeeg mus khwv nyiaj tag npaum no ces tsom tej qhov nyab nyab no los seb tsoom no xwb cov phooj ywg. Tsis pom qab ua cas. Nej twg muaj chaw khwv nyiaj thiab muaj tswv yim cas ces tham cov phooj ywg. Ob no ces hnub tuaj nyob no tsis tau nyiaj kiag. Lav kiag ob lub hlis nyiaj hlis xwb los ces kuv coj mus suaj kaum lub lug thiab cov phooj ywg. Ob lub hlis tau kiag 500 dollar ces coj poob nthav tib pliag xwb ces xyov li. Chim siab kawg. Xyoo no los nyuj tseem tais thiab phooj ywg. Ntev tsis muab nyuj nrau ces tsiab peb caug no muab coj mus nrau ib tug nram Lav Kaum no ces tseem tais thiab. Npaj thoob ntawd tseem muab nrau rau ib me nyuam kub thiab ces tseem tais thiab ces yus no los txog tom tsev ces nyuj los nyuj tais ho yus los yus chim siab thiab ces tsis pom qab hais cas li phooj ywg. Txij hnub no mus ces rau nej cov phooj ywg na, ces nej yeej nyiam lib ces mam lib, tsis nyiam lib ces poob peev xwb xwb li. Tus txawj yawm pov ces tsis muaj ib tug yog noj 100 percent li cov phooj ywg. Yog muaj nyiaj ces lib ces ib qho zoo thiab. Hais txom nyem yus rhawv rhawv no coj mus lib xwb ces tsum kiag lauj phooj ywg lauj. Xyov yog khwv pes tsawg hli tom ntej thiab rov qab tau kuv 500 los cov phooj ywg. Nyuaj siab dhau, mov los tsis xav noj, dab tsi los tsis xav ua li ntag. Hmo no ces tag npam yog tias muaj mob tuaj mus nyob txib ces nplua taws ces nrog mus nyob sib ceg li xwb phooj ywg. Thawj tsam lawv ho tsis yuav yus hauj lwm ces xyov yuav cob cuab rau qhov twg li. Txhob maj pw no phooj ywg na, ib pliag pab cas li 10 moos rau 11 moos ntawd npaj tau ib txoj dab neeg zoo thiab txaus luag thiab ib muaj tseeb tseeb li txoj dab neeg no mas nyob kiag rau tom 2018 no xwb os. Tshwm sim los rau ntawm lub 5 hlis ntuj no xwb ntag. Leej twg tsis ua siab deb no ib pliag 11 moos ntawd lawv pw kom tag tsho kuv mam muab qhov zoo coj los tham piav pub rau nej mloog cov phooj ywg. Qhov no mas nws yeej muaj tseeb os, tsis yog cuav tseeb tiag tiag ntag, tsis dag nej pom koj nws qhov muag phooj ywg na. Zoo siab ntau cov phooj ywg, neeg mob coob thiab ces ntsib nej no. Ib pliag zaum no kom txhob muaj neeg tso peb mam sib ntsib dua lawm. Kuv tsuas tham txoj kev nyuj sib nraus tej qhov zoo thiab tsuas piav me ntsis dab neeg rau nej mloog phooj ywg. Nyob ib leeg thiab tsis muaj leej twg thiab ces yus xwb ces kho siab ces xav tau dab neeg los tham rau nej mloog li ntawd cov phooj ywg lawm. Txog no pw lawm, ib pliag sib ntsib 11 moos 12 moos phooj ywg. Vam cia siab tias nyob niaj hnub qab nyob zoo na, ib zaug no li tus noj mov los ho pw tsis tau noj los tsij noj mov tsuav pw phooj ywg. Kav tsij tso dab ntub ua qaj qaug nyo tag kis thiab zoo li tus dab ntub xwb phooj ywg. Tej yog kev mob hlwb no ces xav tsawg niaj tsawg xyoo los zoo li qub li xwb ntag. Xav tau tswv yim los koj tsis mus ua ces tswv yim ploj tag tsis tawm dab tsi li cov phooj ywg. Tsis xav li ntag, ua kiag ces mam xav ces xav ua kiag.